Donc, puisqu'il faut bien mourir un jour, je vais donc attendre demain et remettre cela pour toujours, comme si l'éternel était mien. En fait, suis-je seulement vivant? Et qu'est-ce donc que la vie? Existais-je, sais-je pincément, ou ne fût-ce qu'un pauvre cri? Le temps que mes cellules s'alignent en ce qui est moi, c'est-à-dire une vie, calcule un petit homme sans choix. Je vivrai donc aujourd'hui, comme si tout soit normal, que ce cirque qu'est la vie, d'homme à moitié animal. Or la loi, quelle est votre part réelle de vous, à part cette si grande et parfois partie de l'animal social qui trop régit tout, pour vous perdre, noyé en catimini? Vous qui vous targuez d'être entier, qui êtes-vous en ce grand cafouillis? Combien tout de vous est que teinté par tous les autres qui vous ont avili? Le poète s'invente une troisième vie, recréant un personnage bien plus vivant que ce que vous croyez vous, là, ici. Car tout n'est que vague, flou, néant. Il devient alors plus lui que vous, qui semblez seulement qu'être là-bas. Et ainsi il déjoue la vie, sortant du nous, s'extirpant de vous, devenant hors la loi. Malmaneur, la société remplie de monde fou, faisant passer pour du vrai mensonge, à force de répéter menteries un peu trop, elles deviennent vite la norme, éponge. Et la face humaine de se laisser berner par cris en cœur de faune et malmeneurs, malmenant leur guise aussi sotte société, d'humains stupides, dépourvus de cœur. Mais alors, existe-t-il une vraie vérité ici-bas, où rien n'est d'autre en fait que ce qu'on veut, s'imaginant si fortes illusions qui n'en sont pas, car devenant le normal par la plupart de ceux qui tant se complaisent dans l'artificiel temps, n'aimant pas se dire les vraies choses jamais, préférant plutôt que le faux monde des vivants, qui aussi en fait n'existe pas, qu'artificiellement. Héritage. Puis je suis élevé à grands coups de rentre dedans, à me faire toujours sentir moins qu'à rien, d'humiliation constante et de dénigrement, souffre-douleur d'inconscience inhumaine. Eux pilulés, alcoolisés, gelés chaque jour, ayant trop peur d'affronter leur vie à froid, me demandant d'endurer leurs écarts pour, comme souffrir un peu à leur place poids. Toutes leurs déceptions accumulées, de toutes leurs frustrations et malheurs,
Moi qui ne pouvais me défendre, élevé en une famille en décomposition, torpeur. Et encore aujourd'hui, me sens épuisant devant tout ce qu'il me reste de blessures, léguées en héritage, qui me suivront avant que je ne meure un jour, parte en pourriture. Renoncement. Le renoncement est la plus grande qualité, même si en apparence une manière de fuir. Renoncer ne veut pas dire être faible. L'idée que se font la plupart n'a fait alors qu'à nuire. Il faut savoir renoncer à ce qui n'est pas nous, se sauver même si quoi que ce soit point, qui ne s'apparente pas à soi, car sinon, flou, tout sera, et vous n'en sortirez jamais. Maître, personne vous dévieront de votre voie alors, pour s'approprier votre énergie des sensus. Restez fort, renoncez à ce qui vous ferait tort, marchez droit, avec peu, mais vous, résolu. Moi, je renonce à presque tout, car rien pour moi dans ce monde. Car si je sais trop, je me détruirai. Je ne peux espérer rien d'autre que le noir, ma loi, et un peu de poésie pour étayer mon vrai. Forçaille. Seule la poésie peut combler ce sentiment de vide. Et encore, faut-il écrire beaucoup et surtout souvent, ne pas attendre l'inspiration, s'imposer et être avide de vouloir écrire chaque jour plusieurs poèmes tant que vous deviendrez maître de votre art, le noble art, celui de pouvoir se battre par des mots, une libération quotidienne et constante de l'homme qui broyait du noir, en réponse à tous ceux qui de lui en voulaient trop. Action. Que par celle-ci vous pourrez un jour y arriver. Travail, acharnement, pratique, passion dévorante, impasse. Accepter de ne pas accepter et se battre en forçaille. Moi qui disais mon père quand il fallait que ça passe. Je plains ces hommes du passé qui n'avaient pas l'option de passer des journées à étudier la poésie et à écrire. Comme je me permets de le faire, moi fils de bûcheron, petit-fils de colon, fils d'illettré si fier de son souvenir. Florilège. Moi, j'écris qu'en rime. Vous allez dire que je suis reculé, trop attardé à une autre époque, que seul règne la prose. Aujourd'hui, dans ce monde de tant de facilité, succédonnée, je trouve la prose trop facile et très colonisée, je suppose. Car les nouveaux poètes veulent en être la page rebelle. Que de s'imposer pour une forme rimée serait sacrilège. De s'astreindre trop chercher leurs mots ferait, dit Louvel, que nos plaisanteries de la père espèce, de
s'enfermer en florilège. Mais justement, parlons-en. Elle rimait partout, en chanson. On s'imaginerait très mal la prose. Cela tuerait le rythme. Alors à tous ces tueurs de rythme, je dis continuez, pardon, de vous traiter de colonisés, alors que moi je suis attardé. Bref, on peut faire ce que l'on veut en poésie, certes. Voilà pourquoi je vous apostrophe ici en ce poème rimé. Comme je suis limité en prose, à l'imagination formatée et inerte, je continuerai à vaquer à mes rimettes, et vous à proser. Factice. Nous sommes tous que des cadavres en devenir, chaque seconde nous rapprochant d'un autre fin. Inéluctable destin pour cet homme de cellules, mourir, bien étendu sur lit de mort, s'y du moins que rien. Les vers blancs attendant patiemment leur repas. Pourriture l'attente que tous vous êtes. Nous sommes. Ils vous asticoteront jusqu'à la moelle sans faire de cas. Pour eux, ne serez qu'amas de chair, pourri pomme. Et vous redeviendrez poussière après leur mastication. Vivrez éternellement d'autres créatures, atomes interposés. Vous qui croyez si fort, vous partirez ainsi, pétréfaction, de l'homme qui croyait tout posséder, et même l'immortalité. Plus rien ne restera plus de ce que vous croyez avoir été, bien indûment détruit par cette même vie régénératrice qui vous a repris le peu de conscience que vous aviez, le temps de se refaire une main pour d'autres vies factices. Vipère sale. Non, je ne vous trouve plus très drôle, bande de vipères sales consanguines. Et je sourirai moi maintenant. Rôle différent je tiendrai à présent. Reine, je suis depuis ce jour de grande trahison. Vous m'avez peinturé dans votre coin. Moi, le petit enfant trop brillant, aviez raison. Je ne suis pas des vôtres, ne le fus point. Ce fut d'ailleurs là ma plus grande erreur, de me croire accepté par vous les parfaits, ceux qui disent une chose, mais menteurs. Je fus trop naïf, je resterai caché, abstrait. Je serai à peine une imitation de mon ancien moi, juste assez pour que vous pensiez me connaître. Je préparerai une révolution plus forte que les rois. Vos farces ne me feront plus rire jamais. Malhonnête. Somatisation. Avant, je croyais qu'un jour était possible pour moi de connecter vraiment avec un autre être humain. Maintenant, je sais que cela est impossible cette fois. J'ai vu ce qu'il y avait à voir. N'avez pas bonne main. Pour gager ma vie entière à votre roulette rustre, celle qui ne tourne toujours qu'en votre seule faveur, trafiquée, truquée depuis belle lurette, perdu lustre, depuis que vous y avez posé vos mains sales. Peur. Maintenant j'ai de vous tous, et je me cache en ma mémoire. La seule place, encore, pour l'instant, où je peux me réfugier.
J'attends que vous trouviez le moyen aussi d'y entrer un soir, une nuit, où je serai moins aux aguets, plus docile, manipulé. Mais ne vous en faites pas, pourriture. Je ne serai jamais vous. Cela m'est totalement impossible de descendre aussi bas. En attendant, je somatise vos rejets en poésie, mon garde-fou. Le temps que je me refasse une identité, que je recroie en moi. Dormant. Tout ce que je ferai sera un peu un acte de cinglé. Inévitablement. Et maintenant, je me le pardonne. Ce ne fut pas toujours le cas. Avant, j'ai galéré à trop vouloir faire partie d'eux, alors que trop détonne. Même en poésie, j'ai foutu la merde royalement. Pas que je le souhaitais, mais à quelque part oui. Car je suis ainsi, cherchant la confrontation tant que je ferai tout pour tout foutre en l'air. Je suis ainsi. Je dois me calmer, pour cela que je ne veux plus d'amis. Je resterai à l'écart, triste et indiscernable, travaillant à mon œuvre, son accomplissement. Le faux, à tout prix. Et ce fut un passage obligé que de traverser tourments des derniers mois, années, de perdre en réalité que peu, car dans la rue, je n'avais rien d'autre que moi. Jusque maintenant, il me faut éviter les gens, si je veux ne plus me perdre dans leur dédale sans fin. Poids. Sanité. Je noue de nouvelles amitiés avec ces poètes du passé que je m'évertue à lire et enregistrer. Je comprends les messages secrets, souhaite ne plus jamais arrêter de les lire. Sarah a sauvé le peu de sanité qu'il encore me reste en dedans, avant que mon cœur ne me lâche et de mourir. Je combattrai, assoiffé de poésie, contre tout. Et ce sera mon énergie pour ne pas fou devenir. Et un jour, je relirai sur scène et ce sera merveilleux. Et un soir, je sourirai pour de vrai, libéré de ma mission qui prendra toute ma démesure. Et je deviendrai vieux et ce sera bien. Et je serai en paix. J'aurai fait contrition, vaguement compenser tout le mal que j'ai trop en moi. Depuis que je suis né dans une famille décomposée, continuer à vivre m'oblige à aller jusqu'au bout, droit. Sinon, de quoi bon? Ma vie aura eu une importance. Vérité. On m'a enfermé souvent pour m'isoler de moi-même, comme si avec le temps disparaîtraient mes problèmes, comme de noyer un poisson dans une mer morte. J'en ai tiré grande leçon, que le diable m'emporte. Vous me vouliez obéissant,
gentil petit humain. Je fus révolté, poétisant, à tout va, sans fin. Vous n'aimiez pas mes pas, soi-disant imparfaits. Vous vouliez, plus que moi, n'avez connu que rejet. Dépouillement. Mon art sera dépouillé, tout comme fut ma vie. Rien ne sert la vérité mieux que la poésie. Vous serez lecteur du délire d'un homme, assisterez à la fureur, vous, pauvre pomme, sans pause ni point, à la syntaxe éclatée, aiguiserez mes points par poèmes interposés. Vous frapperez d'intelligence, vous qui pouvez en avez. Ma vie aura enfin un sens, celui de ne plus rien cacher. Sentence. Oui, je vous en veux. Oui, je suis fâché, et encore même vieux, je vous en voudrais. Par mon insoumission, vous m'écartez de vous. Vous, les petits cons, qui me traitiez de fou. Non, je n'oublierai pas vos médisances. Je resterai moi, malgré votre sentence. Mangez de la merde, bande de dépravés. J'en ressors acerbe. Allez donc tous chier. Poétisant. Il fut un temps dans une vie d'avant où je me croyais vraiment des amis. Mais ces temps sont révolus à présent. Et je n'en suis point mort, car j'ai poésie. D'autres seraient la rue pour moi, auraient tout foutu en l'air bien avant. Mais j'en avais vu d'autres, néanmoins. Je ne vous pardonne point, malfaisant. Malotru que vous êtes tous, sans parole. Vous n'avez que profité de moi, mon argent. Maintenant que je suis pauvre et dégringole, faire le moins bon pour vous de ma vie, poétisant. Alors, comme par hasard, vous êtes disparu. Vous, famille, amis, supposés frères, même lui, trouve toutes les bonnes raisons pour ne plus graviter dans mon univers de poète. Ma nuit. Régurgitation. Je revois ces traîtres qui furent mes amis se complaire encore dans leur foutaise, leur bric-à-brac poétique, prose, panoplie, de régurgitation prolétaire, laisse balaise. Même si au fond de moi, tout beau encore, le temps son œuvre fait, mais n'effacera toute leur haine de jaloux boa constrictor. Car oui, ce sont des serpents tous, scélérats. Je sais, j'attire ces rapaces inévitablement, par
la force de ma folie qui fait partie de moi. Ils sont tous attirés pour faire plein bêtement de mon inépuisable énergie. Après, surcroît, me cloue. Aussi vite qu'une mouche change d'air, se trouve un autre fou ailleurs pour les amuser. Et ainsi ils vont, volant des parties de vie en fer. Celui qui se retrouve seul, désabusé, abusé. Les lois. Avant, je me voyais faire toute ma vie ce travail, que travailleur communautaire, naturel aidant. Plus de 20 ans de ma vie à faire profiter failles qui en mon cœur grossissaient chaque jour tant. Aujourd'hui, je me sens inclassable, totalement. À nulle part, je ne peux qu'être que dans le vide. Les humains se débarrasseront de moi, finalement. Partout où je puisse passer, c'est la loi des avides, de pouvoir, qui ne se gêneront jamais pour ainsi avoir ce qu'ils ne posséderont si jamais. La grandeur d'âme et de cœur, et des machines, clones, loirs, profiteurs du génie des autres, de leur identité, voleurs. La poésie ne pourra jamais me voler autant que tout le contraire. Je laisserai pas mon testament de cette survie sur Terre, la terre des humains chieux, peureux de vivre, ne voulant que tout posséder. Chiant. Sur la grande route, la fureur de vivre et de chercher l'absolu, dans le regard des autres ou dans l'oubli, trouver un sens à cette vie qui est foutue, se croire porteur d'une mission, noir cri, capable de soulever montagne et diable, se sentir plus fort que tous les Hercules unis, plus puissant que 1000 bombes imbattables, ancré dans le béton, forgé d'acier, de poésie. Faire fi de tout pour mieux se retrouver soi. Évacuer tous les faux amis jusqu'à l'amour. Ne plus aimer, ne plus rien ressentir. Et froid comme 1000 glaciers. Zéro absolu toujours. Ne plus avoir peur de rien, du néant. Foncer dans sa nuit, sur la grande route à fond, sans plus aucun frein, moyen de ralentissement, vers le noir, notre sombre, franchir le mur du son. Double quitte. Me voilà revenu dans mon trou à rats, cette petite chambre pour les exclus, que j'ai l'insigne honneur d'avoir moi, le paria de votre société de parvenus. Je m'y sens bien, à l'aise, chez moi, toujours proche de tout, même de rien, proche de la descente qui arrivera très bientôt, je le sens, il le faudra bien. Mais en attendant, je m'amuse à faire comme si j'avais encore le contrôle de ma vie, de mes envies, mon univers, alors que tout est déjà décidé, mon rôle. Mais bref, on ne peut arrêter l'inarrêtable, il ne peut altérer le voyou qui m'habite. Je suis condamné depuis longtemps, diable, et moi ne faisons aucun. C'est double ou quitte.
enculeur. Ouais, je vais bien. Autant qu'un trou du cul peut bien aller. Ma vie de chien se poursuit la queue. Mes rêves s'endorment. Ma grand-mère poétesse est morte encore hier, dilapidée. Sa si mince fortune en des magasins juifs pour économes. Je me souviens de mes victoires, bien que peu nombreuses, mais surtout de tout ce beau palmarès d'infinies défaites que je sais tant réussir. Une de mes spécialités fameuses. Habitué que l'on m'enlève tout, je perds d'avance. Perte n'est pour moi qu'un détail. Deuil tout aussi normaux. Un comme moi ne peut gagner en rien, loi non écrite. Alors, aussi bien s'amuser avec le destin, en porte-à-faux, se braquer contre tout, même contre soi. Telle est la fuite de l'homme qui brille du noir envers tout ce meneur qui décide de tout, trop tout le temps. Les arrivistes rois qui se croient tout permis alors que pourriture d'enculeurs. Merde à vous tous, bande de dégénérés. Ne porterez plus croix. Poltron. Je ne me permettrai d'écrire là-dessus qu'ici. Le reste, je mourrai éventuellement avec. Je me dévoilerai tranquillement en poésie. Vous en apprendrez un peu plus, ami poète. Le grand silence du pauvre et son omerta fondront ici, par poèmes interposés, brouillard. Que vous tous, en cette société, maintenez-la. La parole sera ainsi laissée aux gens du noir. Vous apprendrez un peu ce que c'est l'humiliation, le rejet, l'exclusion, d'être mis à part, mis à partie dans un monde froid, comme votre cœur, poltron. Et ne vous avisez pas de lire mes poèmes en catimini, sinon alors vous vous exposerez aux foudres de la loi du retour, que vous semblez ignorer. Elle vous reviendra au visage pour en découdre avec vos malversations, pour enfin vous juger. Guérison. J'habite à la maison du père. J'y suis chambreur. Comme trop d'autres comme moi, ex-itinérants. Toujours en situation précaire, mais avec lueur d'avoir une chambre, un endroit. Mais important. C'est la base même du rétablissement en société. D'avoir un chez-soi, une adresse physique, place. Tout peut se rebâtir après, tranquillement, replacer. Trop épars morceaux d'une vie de raté, garce. J'ai revisité la rue pour mes 45 ans sur cette terre, comme pour me rappeler un quart de siècle plus tôt, sauf qu'en prime ce coup-ci j'avais l'alcool, mégère, qui ne pardonne guère. Elle aura presque eu ma peau. J'habite une maison qui ne sera jamais la mienne, comme tous ces locataires du désespoir, désolation, chambreur en cellule, mur en béton, cœur qui saigne, mais abri pour l'homme de l'arrêt. Tant d'une guérison. La fureur. Pour moi, écrire un poème, c'est comme respirer pour eux. Cela m'est presque aussi essentiel que la dite respiration.
Sans poésie, je serais mort depuis fort longtemps, guenille. Elle me redonne mes lettres de noblesse, me met dans l'action. Avec elle qui me pousse, avec elle si douce poétisation, je me sens vivre, exister, être quelqu'un malgré vos rejets. Le temps d'une strophe et ma vie repart. Je sors de l'abnégation. Le temps de me retrouver, manqué par l'encre fait exprès. Et je règle mes comptes ici, sur ces pages, en ces feuilles. Remets les compteurs à zéro, du pendule à l'heure avancée, qui est la mienne. Dans moi fuseau horaire, fait deuil, par elle, en chaque jour, d'une partie de vos méchancetés. C'est mon arène, ma soirée de gala. J'y suis seul et fort et roi. Le règne sur ce si petit lilliputien univers en maître d'absolu. Et si j'arrêtais de respirer ainsi, le diable seul le désarroi, qui alors s'emparerait de moi. La fureur de l'homme de la rue. Vie abyssale. Avant, j'écrivais un peu pour plaire, lors de mes déclamations tonitruantes, pour marquer un point, une manière de combat, pour remonter la pente. Car je revenais de loin de ça, là où personne de vous ne voudrait d'aucune façon aller, de ce coin-là où le monde n'est pas ce qu'il paraît. Et j'ai ramé en rime ma libération, seul moyen que je me suis trouvé pour crier ma peine à toute nation un peu fêlée, flambant glauque née. Et maintenant je connais la paix, la crise de chienne de Pessal, celle qui te chloroforme le portrait, le ton avec cette vie abyssale. Manie. J'aurais su mettre profit mythique. C'est issu de mon truc de manie. Un de cela était de chercher le hit partout où je puis passer dans ma vie. Chercher le pourquoi du comment. Le grain de sable qui empêche tout. Envers et contre tous tout le temps. Une explication à ce monde si fou. Et j'ai en grande partie trouvé rien étant tout, d'union rapprochée par la bande de ce que mes moyens pourraient me permettre une fois arrimé. Tirer le meilleur parti de mes faiblesses, mes brûlures, blessures invisibles, mais là, causées par des humains perdus en liesse, au drapeau en berne, en ce monde de rats. Paris avec le diable. Un jour seront lus ces sombres poèmes dans la nuit noire d'un de vos poètes, et je revivrai au travers vous, sans chaîne, libéré enfin par vos yeux de mes défaites. Mais aussi je serai mort depuis des siècles, emporté par l'imbécilité humaine séculaire, mon âme noyée tel un poisson imparfaite redeviendra unie sous vos yeux, Père. Mon altéré cœur battra ses derniers râles, en le vôtre le temps d'une émotion dernière, que mes strophes provoqueront, animal, dernier
dernier soubresaut de vie, sursaut manière. Et je gagnerai alors mon pari avec le diable, d'un jour encore pouvoir toucher une âme qui sera vôtre, poète en devenir, affable. Et je vivrai à travers vous, sous mon charme. Vautour. Il aurait mieux valu pour moi de me taire, de moins parler de moi, de ce que je fais. Aurait été beaucoup mieux ici, que je me taire à mes tranchées, garde le silence exprès. La prochaine fois, c'est ce que je ferai ça. Mais moi aussi j'aime à échanger mes points. Mais j'oublie trop souvent aussi ce monde inerte où personne ne comprend jamais rien à rien. En fait, c'est un cercle vicieux. Si je parle alors, je peux m'échapper sur moi et ce n'est pas bon. Je devrais faire toujours semblant et tenir très fort de ne point déroger à cette ligne. Gare à moi sinon. Car alors je constaterai que je parle toujours dans le vide. Qu'en pensant m'adresser aux kidams qui m'entourent, cela ne fait qu'empirer ma situation, lui rendre plus avide de me voir démoli. Ainsi l'en va de l'homme. Vautour. Rarissime. L'isolement, finalement, est toujours une bonne chose. Je perds moins de temps à essayer de faire plaisir à des gens qui aspirent tout tant ils sont vides, cause de tous mes malheurs passés. Normal, vampire. N'ont d'humain qu'à l'apparence et encore primates. Ils sont à la base et fondamentalement, je crois aussi, des gendarmes de cellules désorganisées, inaptes quoi que ce soit d'autre que la reproduction zombie. L'intelligence est très rare chez les humains, rarissime. Leur vision de la vie très obtuse. Les animaux, en fait, qui se coiffent, s'habillent, mentent, puent, singes infirmes, ils ne causent que tort, car ils sont vides, imbéciles, laids. Ils n'ont de but que de s'emparer de vos pouvoirs, procréer, détruire ce qui n'est pas eux, faire peur, s'inventer Dieu. Ils ne sont faits que des peureux, par la vie traumatisée. Et ils vous feront payer votre dégaine autre, qu'envieux. Je m'affairais à construire ma vie, tout bonnement comme vous tous. Mais je dérangeais avec ma poésie. J'ai dû revoir mes visions, Euphros. J'ai eu peur de devenir trop comme vous, bande de chacals dégénérés pourritures. Et j'ai dû m'isoler pour mieux être partout. Vous m'aviez trop morcelé avant, raclure. J'ai dû me reconstruire, un succès à la fois. Plus attendre rien de vous, bâtard con. Me refaire au complet, redéfinir ma voix, foi. Ne plus jamais aller ailleurs que moi. Très fond. Plonger si cru en moi-même pour m'y noyer et ressusciter au cerveau reformaté, différent. Plutôt, toujours être celui que je ne suis, d'aîné. Ne plus jamais croire quelques regards souriants.
Intrication. J'entends battre un cœur. On dit que c'est le mien. Mais parfois j'ai si peur que je ne sois lui. Rien. Suis-je qu'amas d'organes réunis en un humain? Sur cailloux minables, bague, de si dite vie, terrien. Je me nourris d'organismes qui comme moi vivaient avant qu'ils ne finissent, mort en moi, fait exprès. Mais si la vie, la mort, tout, une chaîne sans maillon, invisible lien pour fou, pris dans l'humaine intrication. Bébite. Les choses badines m'ennuient, leur banalité me laisse pantois, comme l'humour, comme la vie, de ne point jamais avoir de choix. Qu'une succession abrutissante d'événements toujours prévisibles, du tournage en rond, en dilettante, l'intelligence obsolète et nuisible. Car il ne faut trop réfléchir ici-bas, cela nuirait fortement à votre joie. Devenez plutôt sans réflexion, moi, pour réussir à atteindre l'espace foi qu'il est obligatoire de posséder ici, sur cette terre peuplée de parasites, pour supporter les imbéciles, la folie de tous ces cancres-là, ces bébites. Artificiel. Parfois on cherche, parfois on trouve, mais il ne restera rien de tout cela lors de votre mort, et que s'en trouve l'autre parte dans l'autre habitat. Vous ne serez que poussière, cendres éparses, flottant, dérivant, au gré du hasard tant qu'éphémère, le temps d'une apparente vie. Avant. Tout est artificiel, y compris vous-même. Vous croyez être là, alors que pas. Rien n'est vrai, même ce que j'enferme ici en poésie. Tout est vacuité, contrepoids. Que réaction à une autre action posée. Une infinie suite, débilité sempiternelle. Ce que vous trouverez n'a jamais été, tout comme vous. Ce poème artificiel. Caracoler. La poésie est une manière de vivre, une sorte de religion sans dogme, autre que la puissance qui enivre, des mots caracolés qui détonnent. De ce monde drabe, terne, monotone, en cette heure du nivellement par le bas, vaut mieux n'être poète plus qu'homme et se détacher de l'avilissant combat, que de vivre parmi des humanoïdes, par le relique du peu qu'ils ont déjà été, des zombies arpentant en ville bizarroïde sur continent les dérives, en planète, l'été. L'oubliance est de mise, la folitude l'attente, pour quiconque oserait dire ce qu'il trouvait. Aller au bout de ce prévu soi est divergente, alors sera ta vie,
palpable plus autant. Es-tu prêt? Tourne-leur le dos. Tourne-leur le dos plus vite et ne te retourne plus derrière. Ils n'en valaient pas la suite. Ils ne te voulaient que partir. Tu ne te sentais jamais bien avec eux de toute façon non plus. Ils avaient ces manières, liens, invisibles, dévastateurs, qui tuent. Ils savaient trop de choses sur toi. Tu t'étais avec eux trop ouvert. Le nivelage par le bas leur loi, ils l'utiliseront, ce sera ton enfer. Ils n'y retournent jamais non plus, car cela encore te détruirait. Rien n'est souhaitable, convenu. Tout est eux, à eux, en vrai. Boum. Sans trop le savoir, je m'y dirigeais vers cette vie d'écriture poétique. Était-ce pour embellir l'imparfait, exprimer ma rage implicite? Je me retrouve à la cinquantaine, à revenir vers mes seuls rêves, d'écrire poésie, amour, haine, d'écrire sans plus de trêve. Comme une urgence intrinsèque, de dire, raconter ma survivance, sous peine de mort, faire avec ce désir fou de reconnaissance. Crier au monde entier, même si con, toute ma peine, ma haine, chaîne, chaque poème Salvatore Maillon, qui seul apporte baume à ma peine. Cet altéré état. Certains poètes me marquent plus que d'autres, mais je réitère ici le fait que de défaire les mythes de tous ces grands maîtres de la poésie apôtre me laisse totalement sans mots, pantois, cynique. La très peu grande rigorosité que j'y lis, découvre, me laisse fort perplexe, voire assommé de découvrir. La vraie réalité de ces légendes insensées rouvre en moi une infinie de possibilités maintenant. Ouvrir mes canaux de création sera immensément plus facile. Je sais parfaitement où je me situe par rapport à eux. Et je me devrais de continuer à lire tous ces îles d'une autre époque, un autre temps, même lieu. Même ville, même désespoir, même détresse, histoire. Je me sens plus proche de la poésie que jamais avant. Avec cette discipline de faire de lecture, d'analyse, ce soir, je sais que j'y arriverai à cet altéré état de mon vivant. Nirvana.
poètes sont devenus tous mes amis, remplaçant volontiers les pourris qui m'ont exclu de leurs cercles empesés, bande de frivoles pies qui ne savent pas à qui ils avaient affaire, trop imbus. Je me ramène sur terre à chaque poème lecture, chaque parcours de vie, de ces douleurs de poète, des siècles passés. Mes amis tous sont mon armure, et je me battrai avec leur folie des poèmes arbalètes. Je gagnerai toutes mes guerres annoncées, nécessaires, maintenant que j'épuise à la source même de la création, que je m'astreins à comprendre et plonger dans l'univers des artistes d'une autre époque. Porterai leur nom, comme on porte des bijoux, des tatouages. Intérieurement, serai maintenant imbattable, indécousable. Je serai poète, plus fort que vous tous, peuplade de moutons obéissants. Le nirvana m'est proche. Ma poésie sera maintenant parfaite. L'irréel. Je laisse trace de mon passage sur terre par ces épistolaires envolées lyriques écrites. Moi le kidam du bas de la ville, de l'enfer. Je ressurgis en poésie, m'éloigne des hypocrites. Donc de vous tous, populace à genoux trop. Moi, je marcherai debout, étincelant, allumé, fier, droit, en mission, blindé par mon oratorio sur les grandes montagnes de la virtualité. Je resterai un peu moi chaque seconde avant de changer vers qui je dois. Je croyais naître. J'y suis tout près, aux portes du changement, pour mieux revenir à moi-même, disparaître dans les tréfonds de mes poèmes jusqu'à vous, lecteur d'un siècle futur. Toi, poète aussi éternel, vous serez mes virtuels amis, mais seuls, et nous, ensemble, redéfinirons la poésie, le réel et l'irréel. Dernière danse. Demain, il y aura une soirée de poésie. J'écouterai diverses déclamations de multiples poètes en devenir et qui, juste par le fait de lire devant public, sont, pour moi, déjà des véritables et accomplis poètes, artistes, génies même de la langue. D'avoir le courage de oser faire d'essai, plus juste une parodie, mais donner un angle. Ne plus voir celle-ci juste comme tout le monde, se donner la permission, affirmer sa différence, devant ses pairs, avoir cette audace immonde pour vous tous les trop réglementaires. Chance de faire, créée par soi une zone absolue, infinie, une zone inviolable pour les grandes manigances de ceux qui dictent, possèdent, ordonnent. Poésie, le dernier retranchement des exclus, dernière danse. Les gnochons. Je ne fais maintenant que l'ordinaire dans ma vie. Tout le reste me porte peu.
soit réussite, argent. Je m'en fous complètement depuis que j'ai poésie. Le reste semble si fade et les gens m'évitent tant. Car ils savent que je suis comme dans une secte. Genre de religion que les menteurs s'effacent d'eux-mêmes de mes vies. Plus m'affecte, car maintenant j'ai la foi en moi. J'y ai fait place. Je ne fais que le minimum nécessaire pour ma survie. Les autres haines que je vous les laisse, moutons. Je ne mènerai plus que de poèmes, telle est ma vie. Maintenant que je vous sais tous mercantiles gnochons, une petite vie ordinaire pour une réalisation extraordinaire. Je suis déjà là où je m'en vais, que pour mieux y retourner. Chaque jour s'assemblent les pièces d'un monde éphémère en une colossale œuvre qui restera pour toujours. L'éternité. Agonique, dans la froideur de vos murs de ciment, bien blotti dans mes restants de fringues, je m'endormirai cette nuit le cœur béant d'une infinie blessure et de récraindre. Aux hommes policiers arpentant mon gîte, d'itinérants, seuls, aussi seuls que la solitude, ils passeront et je dormirai sans suite, car ils ne me voient plus. Je suis en altitude, déjà loin dans le ciel, en orbite intersidérale. On fuit dans mes rêves, libérateur, sauveteur, qui me garde encore en vie, misérable, mais vivant, pour mieux rêver la nuit. Noirceur. Et quand je serai retombé, revenu en moi, après un main aussi cauchemar éthérique, je recommencerai ma misère, pitance loi, de l'homme qui en voulait trop, agonique. Ce soir, je serai discret, peu loquace, absent, même si là, sans y être vraiment, invisible. Je respirerai, peut-être même sourirai, gentiment, mais ne serai pas là, juste une relique indicible. Je ferai besogne que monsieur a pointé pour, avec un regard vide, comme mon cœur brisé. Depuis ce soir où j'ai compris, et du passé tour, un grand soir de résonance, trahi par l'amitié. Je m'en souviendrai, croyez-moi, populace. Et je me garderai maintenant de quoi que ce soit, de trop parler, de trop aimer, de trop perdre face. Devant vos peuplades de surmeneurs salaces, ce soir, je serai qu'en partie moi, le temps arrêté, attendant désespérément la fin d'une soirée noire, une des dernières de ma prochaine vie, confronté une autre dernière fois à vous tous. Mon désespoir. Interfère. J'aurais eu besoin de te dire que
que je ne savais pas me taire, mais j'ai préféré garder, enfouir ce je ne sais trop qui interfère. Et puis je me suis tu, admirable, dans ma dégaine d'artiste noir, bien replié en maison et drape, le temps de me reconstruire histoire. Et tu es arrivé, me dire bonsoir, j'ai eu peur de ne point répondre. Mais machinalement, faut bien croire, le corps que j'habite aura su pondre une normale allure pour désengorger un trop-plein d'émotions figées en moi. Depuis ce jour, l'être infâme me rabroué, une fois de trop m'aura. Moi, petit toi.